Ja mensen, odi, odi, goedemiddag, goedemiddag, brada nanga sisa. Mi e bari odi, mi e bari odi, mi e bari odi tide. Lontu, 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 lespeki nanga grani nanga sakafasi, mi e bari odi gi ini wan bigisma san de lontu, un alamala dape mi e bari odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi na Gino Fien, mi na obiaman Gino Fien, mensen. A obia fu mi nen na Titi. Kantasi obia, mensen. Soso kantasi. A so, a no soso kantasi, ma, you know, mensen. Ala sortu, ala sortu konfo de na baka kantasi, mensen. A so mi e bari odi anga ala lespeki fasi. Dan mi e bari odi dape tapu Radio Goya Konfo, ala sma dape tapu YouTube, Facebook. Odi, odi, lespeki, lespeki. Martha Lansdorp de na oso. En Mundo, odi, odi, Luke Babel, odi, odi. Un alamala san kon si en ini a YouTube, Letitia, Orlando, Nesta. En daar hebben we Tau, Tau, tya, brada. Lespeki mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a dei disi, tapu a sonde, bakana disi sonde, on mi dei tide 23, efu mi abi bun, 23 februari 2020. A program disi de, o de abra Profe Yorka, mensen. Baka, Profe Yorka, mensen. Mensen, mi wani bari ala sma na Sranan wan bigi odi. Dape na Para, fanafu Para te mi opo pe, Para bigi, Para liba, bigi Para liba tapu, èn Para busi, bigi Para busi tapu, mi e bari odi gi un alamala dape, gi ala den konfo, den obia, den profe, den kabra, den bakru, alamala mi e bari wan bigi odi dape anga den libisama. Mi e bari odi tu, lespeki grani te na Tata. Mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra, mi profe, profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu soro, mi pikin fu sabana, mi pikin fu ala sei, e bari odi gi ala sama. Sonten, sonten, lespeki grani. Èn mi e bari odi gi ala sma na Saramaka, Brokopondo, Koroni, Nickerie, Dritabotya, Langatabotya, Guyabakondre, un alamala dape na tapusei, mi e bari un alamala opo, alamala na Sranan, na Paramaribo, Paramaribo, Wanica, ala presi mi e bari odi, Java, wek, odi, odi. Ala sma dape, odi, odi, èn tapu Koikles, Mamudo, Masi Peroti, odi, odi, lespeki grani anga sakafasi. Èn dan mi e kondoleri ala sama san tyari den lobiwan go na sabana, èn den wan san lasi den lobiwan ini den afgelopen dagen. Mi e kondoleri un alamala èn kondoleri misrefi tapu a lasi fu mi omu Ewald Peroti, o beri a wiki san e kon. San mi yere, grani lespeki fasi, èn den sma san abi lobiwan na at'oso èn na oso, un kon betre hesihesi kon mindri un lobiwan baka. Èn den sma san ben abi fiyari, un prodo, un dansi, un nyan, un seki un bele, un seki ala san un seki, un dringi wan sani, lespeki un nyan, lespeki un smoko wan sigara, lespeki sakafasi, mensen. Èn mi e bari ala den sma na Europa, België, Wageningen, Groningen, Rotterdam, Frankrijk, Paris, Engeland, China kondre. Pe dape na China, odi, odi, brada, kon hesihesi baka na yu lobiwan, Karen nanga den pikin fu en. Lespeki anga den sma dape na Zwolle, Lelystad, Rotterdam. Ala sma dape, Groningen, Brami, odi, odi, Johnny na Zwolle. Moeder van ala sama, Nesta, odi, odi, ala sama, mi e bari wan bigi odi, bigi odi, wan san mi no kari nen, Orlando, ala sma dape, san mi no kari nen te, ma brada, sisa. Lobi anga switi tapu a dei disi, tapu a sonde disi, a sonde neti, a sonde mamanten pe un de, trawan fu dan wroko, switi lobi, brada anga sisa, teki a dei, èn brada anga sisa, mi e gi un alamala lespeki anga grani anga sakafasi, te na den konfo fu unu, grani te na nana, te na tata, a so mi e bari un alamala wan bigi odi ini a program. A konfo na wi sani, dati taki yu na konfo, èn konfo na yu. Daarom mensen, un mus hori san yu abi, hori vaste san yu abi. Meki soso lobi kon, èn soso gesontu. Libi ala fuka na wan sei. Meki den tan pe den de, den takru bobo, den wisiwan. Mensen. Na dati kon ini mi ede taki, dati mi e taki, mensen. Grani lespeki, mi no e lafu no wan sma, lespeki, lespeki, ma na so dati kon ini mi ede, dati mi e taki, mensen. Na so a nana e gi mi a mofu fu taki, na so mi e waka, èn na so un mus waka, te nana tata poti sani na yu mofo, te konfo poti sani na yu mofo, a so yu mus blabla en. A te den taki yu mus blabla en, dan yu mus blabla en, mensen. Un bribi tapu unsrefi, un lobi unsrefi. Un no meki no wan fuka kon a mindri unu te kon un mus feti ala feti. Bika sonten, sonten fuka e waka kon. Èn te den waka kon, mensen, yu naki en. Bup, bup. Altijd te yu e feti ini boskopu, ini dringi, mi e taki, yu mus feti altijd, yu mus snapu leki wan gaga uma of wan gaga manengre, yu sabi tok san mi e taki. Omdat san ede, efu yu no feti, yu e du papa papa, dan san no miti, mensen. Dan den o naki, den o fon yu. Èn yu no meki dati sani nanga yusrefi, mensen. A no trobi suma de nanga yu, suma no de nanga yu. San yu si ini boskopu, feti e kon, yu feti, yu no blon. Nee, yu mus snapu, te feti e kon, yu no blon, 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 blon. No, san yu lon na en baka, yu mus drai, yu mus sabi, aha. Mi e wakti, mi kan kon doro, mi o naki yu. Yu ferstan? Èn dan te yu drai, yu snapu gi en, dan yu o si suma na man èn suma na uma. Yu ferstan? Èn suma moro tranga. Èn winsi den e fon, yu mus fon baka. Yu ferstan? Winsi fa yu mus opo baka. Omdat san ede, yu mus snapu altijd tranga tapu yusrefi. Altijd yu mus bribi taki te yu e feti, konfo kon snapu. Ma yu no mus suku trobi. Nee, mensen, un no wani trobi sma. Un no wani suku trobi, yu no suku trobi. Yu ferstan? Ma sonten, sonten yu no man lon fu en, dan yu abi snapu nanga en, dan yu abi feti nanga en. Yu musu feti. Yu musu feti, bika san ede, den konfo e gi a krakti, èn a no yu o feti a feti, na den konfo o feti. Èn daarom, un mu altijd musu bribi tapu yusrefi èn waka na a fasi san yu mus waka. Verleden week mi ben taki abra dede, tide wi o taki abra wan profe, abra profe yorka, mensen. Mensen, profe yorka, yu yere a nen yorka. Toch? Ala pranasi, toch, a de posu, a leki fa yu abi Leba, yu abi Kromanti, yu abi Kantasi, yu abi Bakru, yu abi Ingi, yu abi Aisa. Dan ini pranasi abi wan profe yorka. A no trobi. Wan profe yorka altijd de ini wan pranasi. Pe a de, a den bigi sama san e libi ini a pranasi, of den wan san de ini a pranasi, e libi ini a pranasi, den kan sabi pe a de. Ma pranasi abi ala, mensen, ala konfo san e bari tapu libisama, na ini pranasi yu go feni sowan fu den, so den wan fu den go tan mindri busi, ma den ini a pranasi, ma kande ini a busi fu a pranasi. Den posu de. Èn sonten, sonten den bari tapu sama san de a libi. Sowan fu den no kon bari. Na so wi abi a profe yorka. Wan profe yorka na wan sma san ben de bifo, bifo. Sonten, sonten Nana gi en makti, èn Nana gi a makti, èn Nana kari en profe yorka. Kande sonten, sonten wi e kari en leki libisama profe yorka. Ma kande a abi wan tra nen. No, yu mus go suku fu a nen. Dan mi o go suku a nen, dan mi o go taigi unu san a nen. Ferstan? Fa den kari en srefi ini en fasi fa a de. Want mi o taigi unu wan sani. Ala konfo, son sma e kari Kromanti, son sma e taki Apuku, son sma e taki Leba, son sma e taki so. Ma den nen srefi, te den konfo e kon, dan sonten den e kon, dan den taki den fa den kari densrefi. Suma na den, a Kumanti, ferstan, abi en nen srefi. Ma wi libisma ini en tongo. Ma wi libisma e taki en wan tra fasi. Ma a profe yorka, mensen, na leki fa mi taki, na wan sama san dede wanten. Fosi libisma ben taki taki, wan profe yorka na wan sama san dede, san ben de a libi dan a dede, ma a sama dati no ben de, no ben dopu. A pisi tori dati na wan lei san sma e taki, dati betekent misrefi, wan lo sma anga tra sma san no dopu, te den dede den o tron wan profe yorka. Mensen, a tori na wan lei tori. Ya, sonten, sonten, te sma e taki sani, mensen, un mus go denki, leki fa mi e taki dyaso, un mus go denki san mi e taki tu, un mus go onderzoek tu san mi e taki, want sonten, ferstan, sonten, sonten wi e yere sani, ma un altijd un mus go, fa den e taki en, fu go onderzoek tu a fasi efu a brada disi taki na a tru tori. Omdat san ede, wan lo sani e go om, wan lo sani sma e yere, dan den no abi baka, hè? Dan den taki baka. Ma te wi e taki abra profe yorka, mensen, na wan sma san ben de bifo, san ben de a libi, dan a gwe a sabana, dan Nana Tata kari en kon baka fu meki a du a wroko. Na leki a kabra tu. A kabra na wan sma san ben de, wan omu, wan granmama, wan opa, wan tanta, dan a kon baka. Ma ini wan profe yorka, a de helemaal anders. A no abi fu de speciaal wan sma san de ini a bere fu yu. No, a kan de wan tra sma, a kan de wan buitenstaanders. Verstaan? Wan luku no. San mi o taki dyaso, na taki wan sma seni wan yorka gi yu, hè? Dan yu kan teki na yorka dati. Obiaman, yere, no yu leki libi gewoon, yere, sabi kon fu leki wan obiaman, toch? Yu kan meki wan ogri, wan agri, wan contract nanga a yorka dati. Ma contract san yu e meki, a no wan contract taki yu o dini a yorka, no. Yu o teki a yorka, dan yu kan meki a tron, arki bun, yere. A kan tron waktiman. Ma waktiman san e tron, o yu o tron te nanga en, a no wan waktiman taki yu mus du san gi a yorka dati. Gi a profe yorka dati, a yorka dati, want a yorka dati, toch? Yu o teki en, toch? Toch? Dan a yorka dati, sonten, sonten, toch? A yorka dati e kon tron wan waktiman fu a pranasi. Ma a yorka dati, a no wan profe yorka. A no wan profe yorka. Yu e teki en meki a tron wan waktiman fu a presi. Toch? Ma a no wan contract leki fa yu e meki nanga a bakru. No e meki nanga en. A man dati no e kon wroko, a man e daku wan dape, e tan dape, e du san a mus du, leki wan waktiman, yu no yere, yu no si en noti. A so a man dati o de. Ma un sabi, wan profe yorka srefi, san Nana Tata teki dan seni en gi wan obia, want wan profe yorka e sidon na ini wan obia, ini wan goro. Toch? Wan obia goro. A makti san a profe yorka disi, a abi makti over, kon mi poti en so. Wan profe yorka no e frede noti. En no e frede konfo, en no e frede yorka, en no e frede bakru. Yere bun toch. A man disi no e frede konfo, en no e frede bakru, en no e frede yorka ensrefi. No. A makti fu a man disi de so tu, zodanig dati te a man e kon, a no trobi san de. A kan de wan didibri fa den e kari en, a kan de ini wan sani, san e kon, den e kiri sma, ala so sani, te a profe yorka disi doro. Dan ini wan sani san de, a no trobi suma e rigeri, san e rigeri dape, a sani dati o tapu en mofo direct. Want a makti, a no taki bigi, a makti san wan profe abi, mensen, na a san moro, moro a leba. A san moro a leba. A makti fu en, a kromanti, a san moro en. Te a man dati e waka, toch, a profe yorka, a no a man wawan e waka kon. Te a man e waka kon, a man e waka nanga a heri berpe fu en kon. Arki bun, yere. A man e waka nanga a heri berpe fu en. Te mi taki berpe, na pe a libisama beri. Toch? Te a e waka kon fu go du wan sani, dan a man e kon nanga a heri berpe fu en. En ben e teki ala sma kon nanga en. En sonten, sonten den profe yorka e mopo a wan, en posu de na ini wan berpe. En sonten den profe yorka san de, den berpe dati sama sonten no sabi den berpe pe den de moro, bika na slavten, baka slavten berpe. A no taki taki na pe sama e beri ete. No, den profe yorka no de pe libisma no e go dape na den berpe dati. Libisma no e go dape na den berpe dati, na berpe san son sma no sabi pe den de. Yu no sabi. A dape den profe yorka disi san e bari tapu sma e mopo kon. Daarom un luku sabi altijd te un go na wan presi of san san we su, efu altijd un si wan profe yorka bari tapu wan sma. Bari kon taki mi na profe yorka. En un sabi, te mi e taki bari kon, toch, waka doro fu go du wan wroko, mi no sabi efu un o si a man dati. Ma te a man dati waka kon, a e kon nanga soso, en e kon, a man dati no e lafu. A man dati no e lafu. A man dati wani yu kan si en ini wan wroko, te wan wroko de. Te wan ogri de, den e si a man kon, a man kon, a bari kon, a waka kon. Dan te a e kon, a si, a soso, a man dati de wan fasi taki, A no man sidon. Arki bun. Oké, sisa Karen, odi, odi. A man dati, te a man e kon, a man no de fu o waka go of go du so of go. No, no, a man disi e kon, ei, grabu direct, brrr. Dan a taki even, dan a hanga. Luku, te wan obia de, wan obia san sidon a bangi, te mi e taki obia san sidon a bangi, toch? Te a man e kon sonten, sonten, yu kan de ape, kande sonten yu no sabi, ma te a kon, a lobi taki mi profei yoka, mi doro, mi profei doro, mi profei doro. Èn te a e kon, te a e kon, dan a no trobi suma de ape, san de ape. A no trobi suma e taki de ape. Dan efu wan sani no de bun, dan a kan bigin bari taki tapu yu snuit. Want na soso law sani yu e taki. Yu ferstan? Èn a man dati, te yu no luku bun, dan a e opo yu stampu. Te yu no luku bun, a e opo yu stampu, a e opo yu stampu. Want a man dati a no e kon prei anga lawlaw sani, kon taki wan taki wan sani, wan sma kon, dan a kon bruya sani, of wan tyiman de ape, of wan sani de ape san wani bruya wan sani, a kon no kon opo yu stampu. Èn meestal te a doro, ala sma e saka. Piu, piu, piu. Ala man e suku pasi fu lon gwe. Ala konfo e suku lon gwe. Ala san san wani gwe, ma san san kon teki no man gwe moro, bika a hori en stampu kba. Lon no de dape moro, yu no man lon. Iniwan obia abi wan profei yoka. Iniwan obia abi wan kabra. Iniwan yoka abi wan bakru. Èn un sabi tu, wan profei yoka, dan un o kon now. Yu sabi sonten konfo abi gudu, prodo. A no gudu, na prodo un e kari en. Un no taki gudu yara, na prodo. Ma profei yoka, te a kon, a no abi noti fanowdu. Èn un mus sabi wan sani, te yu go a obia kampu, fu go sreka leki obiaman, yu no si a profei yoka o bari kon. No, a no kon. Yu no sreka, a no kon. Yu no si en. Na basi, na en basi wan o si en. Dan a waka kon wan dei, dan a o kon taki mi doro, mi profei doro. Verstaan? A man dati no abi no wan prodo fanowdu, a man kon, a man taki mi de fa mi de. Mi de fa mi de. Èn te a kon, sonten sonten a teki taki, oké, gi wan sani fu naki anga mi neki. Dan yu dringi wan pikinso, a wan pikinso dran, a no wan heri batra dran, wan pikin dran, wan pikin krabasi, gi wan pikin krabasi. Dan yu naki en go kluk, dan kba, dan a gwe. A so, sonten a kon, a no dringi noti, a gwe, a kon a du, a hanke, a gwe, a gwe na en presi. A kaba. Èn a man dati, a e taki nengre, ma sonten sonten yu kan si a trowe wan tongo kon. Taki wan tra tongo. Verstaan? Ma na a man dati na nengre. Èn te a man e taki, a man e taki tranga toch. A man e taki tranga. A man skin e verander, e bigi. Yu verstaan? Maar yu abi pleiman tu son leisi. Ma no wan konfo, no wan kon kon plei fu en, a bakru no wan plei fu en. Noiti yu o si a bakru, efu yu si a bakru plei fu en, yu si a plei even, dan a o lon go, dan a o taigi taki, dan a o drai kon baka taki, ei, no, mi na so wan sma. Omdat sanede, a sabi te a plei fu a sani dati, na mama problem a abi na en tapu. Na mama problem. Èn te un e si sma e taki den e kisi profe, of profe kisi den, dan un kan luku na a handeling san a e du. Èn un kan sabi, den man dati no e tan nanga koko langa. No, den no e tan. Den no e tan, ma te yu si wan kon dan taki en na profe, dan a tan langa, gi tori, ala sortu nonsens, yu e kan seki ede, kan yu taki no, disi a no wan. Omdat sanede, prof yorka no lobi tan langa, no lobi anga anga. Den gwe baka na pe den mopo. Den gwe pe den mopo bika den no e wani tan lontu lontu. Bika a fasi fa den de, den no man de tumsi lontu lontu libisama. Omdat sanede, te den waka kon, dan no den wan e waka kon, leki fa mi taki na bifo. Dan den e tan abra, tan baka, tan, tan lontu lontu. Omdat san kan pasa, a ten san den de dape, tapu tra sama, dan den e waka gwe. Dan den kon esi, dan den lon gwe. Luku, un mus sabi wan sani. Te a go, a e go abra yorka, dan na wan sani san yu musu de falek voorzichtig, omdat sanede, a sani dati a dede. Èn dede altijd wani tyari dede kon. Un mus sabi dati. Dede altijd wani tyari dede kon. Dede no wani taki te a kon a gwe en wan baka. Sonten den wani tyari trawan gwe baka. A so a de nanga yorka. Èn dan altijd te den waka kon, den altijd luku a lontu, den waka lontu a heri prasi, den kon ini prasi, den waka a heri prasi fu yu. Luku san den kan du, luku san den no kan du. Luku san den kan teki tyari gwe. Efu na wan dagu fu yu den o naki kiri, den o naki wan dagu kiri. Efu wan pusi den o naki, den o naki wan pusi kiri. Dan un mus sabi taki, sonten, sonten, dan un mus sabi taki, even mensen, kom luku san meki si ya, even. Oké, moi tori, moi tori. Aha. Daarom un luku altijd, sonten, sonten, sani e psa anga meti, plotseling den dede zomaar. A no zomaar. Efu wan sma seni wan yorka kon, te a yorka e kon, a yorka e kon du e vernietig. A yorka e kon vernietig, vernietig, vernietig. Dati wan. Wan bakru, ini a heri tra sani, a e kon plei moro furu. Ma dan wi e go baka tapu a profe yorka, mensen. Profe yorka wroko fu en. Moro furu e teki siki tyari gwe. Moro furu e teki, e don tapu siki. E don, e teki a siki don, e teki a siki. E don siki, teki siki. A no trobi so siki nen. A no trobi fa san de, san de. E go na gron taki ei, abraka a mi tapu, mi e teki a siki a mi tapu. Èn dati na wan wroko fu wan profe yorka. Te yu e si tra konfo no man du, a profe e kon du. Omdat sonten, sonten te a profe e kon, dan wan heri tra sortu fasi e waka. Èn te den, a no, te den konfo, a obia, si taki luku, a sani san de, a e tyari tumsi furu fuka èn a e tyari moeilijkheid kon, a tranga yesi, a e prei professor, a e prei postig, toch? A e gi, a were de, were de, were de uit. Dati san den e du. Tu sani den e du. Kari a dyaini, efu a dyaini no e kon, no, si taki no, disi na wroko fu a profe, dan a profe e waka kon. Wi aksi unsrefi fa den sani disi e waka ini a goro. Ini wan konfo, ini a goro, yorka, bakru. Alamala a kabra, alamala san de ini a goro, alamala abi en presi. Alamala sabi fa a mus de. Dan a kruderi e kruderi. Toch? Te a wroko kon, ala sani e du, a kruderi e kruderi, e luku so, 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 oké. Yu o teki en, oké, a bun, mi o graba disi tyari gwe. Want a fa den kari en, nasi, ensrefi no sabi suma o kon a wroko, suma o kon na a wroko, no sabi san o pasa srefi tu. Na a konfo, a profe, te a doro, dan dape a si o si taki, o, na disi doro. Èn te a waka kon, toch? A man no e suku noti, efu wan sani de san wani meki wan vrijpostig, den kan si taki a teki dran, dan a nati ensrefi, a wasi ensrefi anga dran. A teki wan shot, ma moro furu si, yu o si, o wasi ensrefi anga dran. O no o dringi en, o dringi pikinso nomo, dan o wasi ensrefi. Wasi en risiti anga en. Dan o go na tapu a aanval. Te a go tapu a aanval, dan a feti sonten, sonten. Yu kan si son leisi a man graba sani, a man dyompo go a loktu, a man saka go a gron. Bup, bup. Verstaan? Graba sani. Dan sonten, sonten, dan efu libisma de ape, famiri de ape san so, dan yu si sonten, sonten dan konfo bigin bari tapu den sma dati tu. Omdat zij den kon snapu hori baka, Verstaan? Ma ini a heri, a profeiti no abi yepi fanowdu, wan profeiti kon nanga en bakaman, kon nanga den bakaman fu en. A sani san dape no man gwe, a no man lon gwe. Sensrefi. A tra sani baka, san a profeiti e weri? A profeiti no e weri noti. A man dati, iniwan sani san de na en skin, a man de kaba, a man de kaba. Ini sani san a siboi poti na en skin, a man de kaba. Èn a wasi fa a man wasi, profeiti no e wasi. Te wan profeiti wani wasi, kande wan omen yari, omen yari yari, dan a man wasi. Ma a man no e wasi. Ma a fasi fa yu kan wasi a man, nanga dran. Ma san dati no e psa taki gewoon so, no. Taki gewoon, ai, mi firi wasi nanga wan batra dran. No. Omdat a dran na wan dringi, toch? Ma te yu gebruik, na te na yeye, a yorka, kon taki na yorka. Te a profeiti yorka de of te a kabra srefi, te a kon. Èn e dringi. Sonten so taki a teki wan tyin shot even, ma moro furu na pipa fu en smoko. Verstaan? Na pipa fu en smoko. Dan a profeiti, toch? A man dati no abi noti fanowdu, no wan wasi, neks, neks, yu no abi go spoti en taki yu o sreka en, yu o luku taki a law, yu e law. Verstaan? Want te yu kon, te yu bari kon taki mi de kaba fa mi de. Mi de fa mi de kaba, mi ogri, mi ogri, mi ogri. Mi profeiti ya, mi profeiti yorka, mi ogri, mi ogri. Mi no e frede noti. Mi e nyan ala sani, a so yu e, te a waka kon, a so yu e bari. Yu o prakseri dan, te yu waka kon, yu o prakseri a wan ogri san waka kon a yu tapu, san bari a yu tapu. Of san de a yu fesi. Te a man dati kon, mi e taki mi e nyan a man disi, mi e nyan a man disi, libi en gi mi, libi en gi mi, libi en gi mi, libi en gi mi. A so a man dati e bari te a man kon, libi en gi mi. Mi abi en, mi abi en, mi abi en. A so dati na wan profeiti yorka, mensen. Dati na wan tru profeiti yorka. A man disi, a no de wan heri ijskast san mi e opo poti tapu en skowru. Winsi fa a sani hebi, a no kon hebi. A man e teki wan ijskast poti tapu en baka. Dan a man e teki a sani tyari gwe. Èn te a go teki en tyari gwe, kon baka fu en no e kon moro. Te a teki en tyari en pe a tyari en go, kon baka fu en no e kon moro. Wan mi o taigi wan, aksi wan sani. Efu yu si wan bubulasi skreki tapu wan pasi, yu o waka pasi baka. Yu no o waka na pe noiti moro toch. A so a de te bubulasi, mi no sabi san bubulasi yere. Ma yu sabi san den bigisma e taki. Dati na te wan ogri, wan sani san wan prei ogri san sma singi kon, of wan siki san wan sma poti tapu wan sma, toch? Dan a siki dati, dan a profeiti disi teki, toch? Teki en na en tapu. Noiti moro a libisma disi abi lasi fu a sani disi. Noiti moro ini en libi. Efu yu si wan sani kon baka, dati betekent wan, den sma seni wan tra sani baka gi a sma. Gi a libisma disi. En daarom, a no de verstandig noiti fu seni wan sani baka, te wan sma seni wan sani kon gi yu, seni en baka gi a sma. Noiti. Un mus sroto en. Omdati sma o seni en kon baka. Omdati sma o si taki, ei, den sma disi swaki. Den seni en kon baka fu san? Mi o seni moro go tu, dan mi o seni feifi, siksi, seibi go na en baka. Dan mensen, mi o taigi wan sani. Efu yu abi wan profeiti yorka san e bari a yu koko, dati betekent yu na wan obiasama. Oké. Maar fu kon sabi efu na wan tru profeiti yorka, a yu wan man sabi, èn a obia fu yu, a basi, o man taigi taki ai, disi na wan profeiti yorka. Èn te a waka noti miti mi, mi e meki bigi gi yu a obia fu mi, dan mi kan taigi taki a wan profeiti yorka dape. Maar a man no o bari kon, kon sori mi ensrefi tu. Sanede a o waka kon? Wan wroko de fu du? No. O no kon. Winsi kari en kon, o no kon, o taki a ini ensrefi taki, san mi mus kon du? Mi no e kon kruderi, mi no e kon takitaki. Daarom yu leki obiasama, san sidon a bangi, èn de na bangi na fasi, yu wan kan sabi taki na wan profeiti yorka. Èn yu mus sabi taki, efu yu sreka, efu yu na wan obia san na tata seni kon gi yu, toch? Dan yu o si en, o waka kon, o kon taki. Ma efu yu a no wan obiasama, dan yu no o si wan profeiti yorka. Efu yu a no wan obiasama, wan sma kon taigi yu taki yu wan profeiti yorka e bari yu tapu, dan yu kan teki fa den e taki en, fa a sisa disi na ini, fa den e kari en, ini België, sisa Kathleen, e taki yu pototo no. Ya, yu pototo. Dan yu teki yu pototo, dan yu haka, dan yu waka gwe. Yu ferstan, want a obiasama e lei gi yu. Dan leki den waka kon, den taki, yu a wan dumakama, yu kan waka gwe. Omdat san ede, den sani dati no e kon sori yu a obia srefi taki wan profeiti de. Ma a obia sabi wan o de, wan musu de, efu a wan sreka e sreka, wan tru obia e sreka poti. A sabi dati de, dati musu de. Verstaan? Èn a heri bruya disi fu wan profeiti yorka, san un mus sabi, tapu wan dansi, wan prei, yu no si wan profeiti yorka dape. Ten efu na wan famiri sani, dan wan fuka waka kon, of wan fuka de tapu wan famiri, wan wisi of san de. Toch, arki bun. Efu wan wisi de ini a bere, dan a obia dape, a obia dape, dan wan wisi de lalala dape, e sori ensrefi, e du ala sortu sani, dan yu o si a profeiti kande waka doro kon puru a ogri. Ma dati na ini familieverband. Want leki mi, efu mi go, wan sma nodig mi uit fu kon na wan prei gi den. Winsi mi si wan fuka, mi no waka go puru a fuka. Omdat san ede, a sani dati mi no du. Mi no sabi fa a fuka waka kon, mi no sabi fa a fuka, fa a tori sidon. Want sonten a fuka san kan de dape, kande a no wan fuka. Ma yu sori leki wan fuka, dan yu no kan dyompo go taki yu o go du sani. Verstaan, verstaan bun. Want efu yu dyompo go du sani, èn a obia o warskow yu tu taki no go, tan pe yu de. Èn dati na a belangrijk sani, dati na a moi sani, te yu de wan nanga yusrefi, dan yu sabi fa yu e tyari yusrefi. A no taki dati, winsi san mi e si, sama e lolo dape, e suku fu dede, toch? Dan mi e wakti, dan efu a obia wani, efu a obia taki ai waka go, dan mi o waka go, ma ini misrefi, mi no waka go gewoon. Na obia mus taki mi. Èn te mi o waka go tu, mi o waka go na ede fu a famiri. Dan mi o aksi a famiri anga lespeki nanga sakafasi, efu den wani mi leki obiasama luku san e pasa dape. Ma mi no go lon bram go tapu na sma. No. A sani dati no kan pasa. Èn a profeiti yorka no waka kon. A profeiti no waka kon. A konfo san o waka kon, o kon kowru na a sani. O no puru noti. O kon kowru na a sani. Oké, of o lon a sani san dape gwe. Dan den sma san den o du. Ma o no meki a sama dede, o no meki taki law pasa. A sani o lon gwe, te a si basi doro, te a si obia doro. Dan o lon gwe, ensrefi o lon gwe, a no tan. Ma lon go tapu, taki yu o go na wan presi, dan yu o si wan sani kan, wan sani bari tapu sma taki en na profeiti yorka, dan yu dansi, dan yu kan bari taki ai. Mooie dingen, dan na yu mus sidon, dan yu mus luku, dan yu mus lafu. Omdat san ede, na komedi e prei dape. Want leki fa mi e taki altijd, son konfo, yu o waka na presi, yu no si den. Yu o go na prei fu sma, yu no si den konfo dati. A profeiti, winsi yu go a pranasi prei, yu no si a konfo dati bari kon. No. Yu no si en. Na sem na a dumakama. Efu a mu de trutru taki a mu waka kon, o waka te, ma efu a no musu waka kon, no waka kon. A duma no waka kon. A dumakama no waka kon. Omdat den konfo dati na, a no konfo fu kon fu sori sama dati den de. A no kon fu a prisiri, den konfo dati no e kon fu prisiri, no kon fu dansi fu sori. Den no de anga toneelstuk. A no taki mi e taki den tra konfo de nanga toneelstuk, ma den man disi, kon op taki, ze zijn bescheiden. Yu ferstan? A dati na den man disi. Omdati den a profeet yorka, en taak na fu puru teki a gwe. Dati na a man fu a man, dati na a tori fu a man dati. A man na fu kon snapu, o kon taki, bla, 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 bla. No. A no abi a ten fu a sani dati. A no abi a ten srefsrefi, a no wani du en. En libi dati gi den tra konfo. A no taki dati a man e feni ensrefi hei fu den tra konfo. No. A man dati no, en presi ini a goro de ala sei. A man no abi baka, a man no abi fesi. A e lontu ala sei. Leki yu abi disi de so, disi so de, no, a man dati no abi a sani dati. A man dati no abi presi pe a e snapu. No meki sma taigi taki a man e snapu sowan presi, sowan presi. Baka sowan kon, no, no, no. A man dati no de so. Leki a flambo yorka, na a sem fasi fu a flambo yorka tu. A no e san taki flambo yorka. Toch? Na wan heri tra sortu, na wan yorka tu. Ma den man dati, pe yu o yere? A enigste yorka san yu o yere, na a kabra nanga a profeet. Ma a flambo yu no o yere. Wan tra yorka de ete, mi fergiti en a nen, ma wan de ete tu. Wan moro ogri wan. Wan, a no taki, ma no taki ogri. Wan moro makti wan. Sa? Profeet, te a kon mi profeet, mi profeet. Yu ferstan? A lobi kon, a lobi te a kon, a e gafa, so bigi a e gafa fa a de. Want na so a de. A e taki altijd a bigi. Daarom mensen, te mi e taigi un taki, un mus gafa gi den konfo fu unu. Un mus taki fa den bigi. Noiti un mus hori den taki, mi pikin, mi pikin, mi na pikinenge, mi no sabi noti. No, fa yu o go taki yu a wan pikinenge? Efu yu a wan pikinenge so, dan yu a wan pikinenge. 2 yari, 3 yari, 4 yari, 5 yari. Ma efu yu a wan manenge, yu abi eigi, of wan umasama, yu abi oso, yu e wroko fu yusrefi, dan fa yu o kari yusrefi wan pikinenge? No, no. Yu a wan pikin fu a nana tata, yu a wan pikin fu den konfo fu yu, yu a wan pikin fu yu mama, yu a wan pikin fu yu papa. Ma yu na wan manenge, yu a wan uma, wan gangan wan. Èn yu taki yu abi sabi. Bika iniwan konfo, a no tobi efu wan konfo yu abi, yu abi sabi. Dan fa yu kan kari taki yu a wan pikinenge? Wi e leri ini ibri wan yuru, ibri wan ten, wan momenti wi e leri. Ma yu no kan kari yusrefi wan pikinenge. No, no. A sani dati a no wan bun sani fu taki. Yu o bigi yusrefi pikin, ma yu a danga danga hanki hinki en sama. Dan yu o kari yusrefi pikinenge fa? Fa yu kan du a sani dati? Ini wan bakru srefi no wani meki kari yu wan pikinenge. Dan fa yu o kari yusrefi wan pikinenge fa? A no kan toch. Yu mus hori yusrefi altijd bigi. A wan profeet e waka kon taki, mi profeet yorka. Mi yorka sani. Mi no e frede noti. Mi e nyan ala sani san de, san de a lontu. Mi no e frede. Te yu waka kon, dan a lobi taki sani. Ya mensen. Daarom mensen, un mus sabi taki efu yu wani si wan profeet yorka, yu no o si en. Yu no o si en. Sonten, sonten yu kan si en. Sonten, sonten efu yu a wan, yu no taki, yu no so, yu no so. Sonten, sonten efu wan siki de lalalala, wan hebi siki de, wan wisi. Dan yu go na wan obiasama, dan sonten, sonten dan yu kan waka miti nanga en. Dan yu kan si en. Want na en kande kon du a wroko dati. Na sowan fasi wan yu kan miti wan. Na wan obia tenti. Sowan fasi. Sonten, sonten ini wan koti luku srefi, yu kan miti wan profeet. Kan waka kon. Want mi waka du fu mi e waka kon. Te wan hebi de, mi e kon teki en puru. Verstaan? Dan yu kan si. Sonten, sonten brada nanga sisa, sowan fu den si a profeet yorka fu mi. Omdat san ben de, san no ben de ape, dan yu waka kon, dan yu kon teki tyari gwe. So wan fasi yu kan waka miti nanga wan profeet yorka. Verstaan mensen? Dan mensen, un mus sabi taki profeet yorka na wan yorka san mopo a sabana kon, farawe, farawe kon, farawe sabana. A no taki wan sabana pe sama e waka go poti dede dape ete. Go poti yorka dape ete. No, na bun hebi wan. Wan sisa ben aksi mi wan tori, kon mi á kari fu taki abra sabana. A ben aksi mi, den sama di mi ben taki abra dede fu a wiki san pasa. A taki, mi taki te sama dede, da sama e gwe, a ben de gwe dape, nanga yorka e gwe dape. Ma da sama taki, a sisa disi taki, ma san e pasa nanga den yorka san den sama e bron. Dati ben de wan bun sani san a abi taki dape. Da mi o taki pe den go, den go a sabana tu. A presi pe den a bun, a klowsu klowsu sabana san de a lontu, den go a dape. Den go dape. Want a dape wan den musu go tan. Want a sabana. Dape a den kondre. Yu ferstan? Na sabana. Daarom, efu a bron, a sama bron, a yorka e go suku wan klowsu sabana pe a de, dan e waka go dape. A dati. A no taki a waka lontu, no, no. Srefsrefi. No, no. Taki a na a presi ofu dape pe den bron mi, a dape a hanka. No. E go a wan sabana. Un ferstan? Dati o sisa, den yere fu a pisi tori disi fu a aksi mi, dan mi gi en. Dati na sisa Joan aksi mi dape fu Swala. Ma ya, dan wi e go baka abra a profeet yorka, omdat a profeet yorka tori na wan switi tori, omdat san ede, na wan fu den makti makti. Wan fu den makti makti yorka. Wan makti makti yorka san Nana Tata poti fu yepi wan obia. Omdat san ede, a no ala wroko den konfo san yu abi na goro. Te mi e taki, mi e taki abra obia. A no alamala san de na goro kan du son wroko. Dan yu abi a kari fu na profeet yorka san musu kon du en. A dyaini na wan fu den tu, a wan kromanti, a e du wroko tu, a e puru wisi, a e puru hebi. Ferstan? Ma son sani dan yu abi libi en gi a profeet. Omdat sonten yu abi wan wisi san moksi na ala sortu sani anga ini en. Sonten a tu, a dri, a fo sani moksi na wisi. Toch? Yu abi sneki, yu abi bakru. Yu ferstan, ini en. Anga yorka, a sneki na yorka. Ferstan? Dan yu abi a kari fu a profeet. Dan a profeet waka kon. Omdat ala den konfo ini a goro fu wan obia, toch? Alamala e wroko. Alamala, daarom mi ben taigi un taki, mi o taki en baka. Iniwan konfo abi sabi. Toch? Iniwan kan du wan sani. Daarom te sma e taki, ya, mi no sabi noti, mi a pikinenge. Sonten so yu mus luku en naki en wan klap. Want den e aksi en na a konfo. Ya, mi a wan Apuku, mi a wan Kromanti, mi a wan Ingi. Wakti. Dan fa yu e kari yusrefi pikinenge? Efu yu no e opo yu mofo taki, toch? Efu yu no e taki nanga yusrefi, efu yu no de Brada, Oom Tau, flambo yorka e bari tapu libisma. Ya, man, flambo yorka e bari tapu libisma. Ma den yorka dati, toch, brada. Den yorka dati no miti yu anga den, yu no si den, den no de. Flambo yorka no de. Den de na den kondre, den de na den sabana. Omdat san ede, den yorka dati, a flambo yorka dati, toch, brada. A flambo yorka na wan hei sortu yorka san abi a makti fu a rechterhand fu a Nana Tata. Verstaan? A abi a makti dati. A man dati no e tan wan presi. A man dati no e bari tapu wan sma, no e hanka tapu wan sma. Te a man bari tide, hanka gwe. Daarom yu e yere son sama e taki, den kisi sortu wan hei yeye bari na den tapu. San e kon du sani fu, wi e taki wan profeet. Yu verstaan? Wan gado leki gado. Te a waka kon, den sani san e du. Kande sonten, omen ten, omen ten, a no, libisama no si san a du. Dati a den flambo yorka. Ma den no e tan, den waka gwe isi isi. Den kon, hia, wa, bu. Èn te den bali son leisi, son leisi, dan den bali ini wan kondre. Son leisi den kan bali wan tapu wan sama waka kon, kon taki wan siki de na wan presi, dan a waka kon, dan a kon na a presi, dan teki a sama en skin fu du a wroko, dan gwe. Ma te a waka kon, sama no sabi srefi a wan flambo yorka doro. Wortu no de fu taki taki, sma no man si taki san bali tapu a sama meki a sama du a wroko dati, bika a wroko dati, omeni sama waka, omeni obia luku, ma den no man du a wroko, den no man du a sani. Ma gewoon so wan libisama waka, dan a waka, dan a flambo disi bali kon, dan teki sani. Dan du sama fu du. Èn den flambo yorka disi, mensen, leki fa mi taki, yu no man si den, yu no sabi. Ma den de. Te a man disi e waka kon nanga faya. Te a e go nanga faya. Wan ben de na Overtoom. Na pranasi dape. Wan ben bari dape. Anga faya. Te yu e si en, faya. Dati sonten yu yere sama e taki a sema sani. Na wan lontu faya so. No. A sema no e bestaan. Verstaan? A sema no e bestaan. Na san libisma meki, libisma e si sani. Dan den prakseri na so, ma a no so, na a flambo yorka. Verstaan? Na a flambo yorka, te a bali, a bali, a kon anga faya. Anga faya e waka kon. Verstaan? Te a go anga faya, efu yu no abi, yu mu abi ai fu si a sani dati. Te a bali tapu sama, a sma ede a gersi na a sma ensrefi a fasi fa a e firi. Toch? Na leki wan onfu de ini en ede. Ma a no e firi. A e broko sweti, te a e broko sweti. Èn sonten, sonten te a waka kon na so watra wan wasi. Anga kon watra, alen watra, a e wasi. Dati na wan flambo yorka. Ma a waka fu a man dati, no wan sama, mi leki obia, no sabi. Mi no sabi a waka fu en. No. Omdat a man dati no e waka na ala sei, a man dati no e waka doro so. A dati na wan flambo yorka. Wan flambo yorka, te wan sama taki a e kisi wan flambo yorka e bari tapu den, taki, yu mus seki ede taki ai boi ya. Pe a disi kmopo? Pe a disi kmopo, bika a no de. A sani dati no e bestaan. Iya. A no e bestaan. Èn mi o taigi wan sani. Brada, to, mi o dati ferstan san mi taki. Lespeki grani nanga sakafasi. A profeet yorka toch, fa mi taki en, mi taki na fesi kaba anga a profeet. Un mus sabi wan sani. Ati bun. Wan profeet yorka, ne no abi no wan krosi san e weri taki a o weri disi na en krosi, disi na en krosi, of prodo, a no abi prodo. En dringi na dran, èn te a e dringi dran a wan shot, èn sonten, sonten a no e dringi srefsrefi. Te a waka kon. No. Wan pikinso nomo a e dringi, dan a de kaba. Te a wroko ganga, a tranga moi, dan yu si a teki a dran, dan a nati ensrefi. Verstaan? Sonten, sonten a kan teki tu shot sonten. Sonten te a e doo, dan a tyubu yere. Te a e doo, sonten, kon mi gi wan tori even. Abra profeet yorka. Sonten, sonten te wan wroko e wroko, wan kabra wroko, toch? Wan kabra wroko. Ma na yusrefi no sabi efu na profeet of efu na kabra a e waka kon. O ten yu o sabi te na profeet, a hasi fu en o sabi, na te wan ogri de san wani kon fromu sani, dan yu si a profeet kon. Omdati na wan kabra tafra of wan kabra neti, na wan kabra fu a obia e doro kon waka wroko. Ma un mus sabi, leki baka kabra a profeet snapu. Leki baka kabra a profeet snapu. Omdati san ede, efu iniwan sani no go leki fa a mus go, na profeet o dyompo kon. A profeet ofu a dyaini o snapu dape. Den ala dri o snapu. Yu abi a kabra, yu abi a profeet, yu abi a dyaini e snapu. Den ala man. Dan yu abi a leba de tu. A leba de a fesi. Omdati a leba de altijd a fesi. En yu snapu, e luku altijd. Dan yu abi a kabra, yu abi a prove, dan yu abi a dyaini. A so den man e snapu te yu e gi kabra tafra, anga banya prei, anga ala den sani dati. Leki yu, efu yu na obia sama. Efu yu na obia san e lon a wroko. A so den man o snapu e luku. Omdati saide, efu a no de so, a wakti no e hori so. Dan efu wan fromu waka kon, ha, a mama problemi na presi dape. Yu o yere bari, yu o yere sani e psa, sma e fadon zomaar. Daarom mi o taigi wan sani. Te wi e yere fyoka, te wi e yere sma e gi banya prei, te wi e yere den sma e gi kabra tafra of kabra neti, yu leki fremde sma, a betri yu tan yu oso. Yu de, efu yu a no famiri, no waka go na den prei dati. Omdati saide, den prei dati, den neti dati, den tafra dati, efu a obia no gangan, no sidon na en futu, no e sidon na en bangi, dan yu go dape, dan yu abi problema anga yusrefi, anga yu skin, yu e konfo fasi, yu abi problema anga konfo ini sani. A mama problem yu o go suku gi yusrefi. Mama problem yu o suku fu yusrefi. Omdati saide, mi o go anga un, mi o gi un a tori disi. Omdati saide, te kon, te yu e yoka disi waka kon. Leki fa mi taki a fesi tu, den man sa e kon, kon luku ala sani, suma swaki. San den kan du, soten, soten. Verstaan? Dan mensen, mi o taigi un wan sani. Un mus tan weg fu sma prei. Solanga a sma san abi a prei no kon nodig yu uit, no go. No meki vrienden hari yu go. Want a vrienden kisi a uitnodiging. Ya, en kisi a uitnodiging, meki a go. Efu yu sabi a sma trutru bun, dan yu kan waka go, dan a sma nodig yu uit. Ma efu yu no sabi a sma, no go, no go na a sma sani. En efu yu no kisi uitnodiging, tan yu oso. Yu kan prei, den e gi poku san den o prei dape, yu kan meki e gi nyan, den nyan, den dansi, dansi anga den konfo fu yu na oso. A no so? Ma mi o taigi wan sani, a no te yu gi prei, dan sma kon kon dansi anga yu na yu oso of pe yu gi, taki den konfo o prisiri na a fasi so. Leki fa mi taki a fesi, sonten, sonten na gewoon, yu kan prei yu poku, yu abi nyan, yu abi dringi, yu abi sigara, yu abi sani, yu prei yu poku, yu dansi anga den konfo fu yu. Na prisiri yu e prisiri bun anga den konfo fu yu. Un verstaan? Dan mensen, un mus sabi taki, a no leki fa a sani e luku na san a de. A no leki fa yu ai e si en, èn yu yesi e yere, èn yu noso e smeri, na san a de. A no de so. Yu abi fu abi ai anga yesi fu yere, anga noso fu smeri, fu sabi, pardon, san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri. Èn san den konfo fu yu e taigi san nen. Bika yu kan si wan sma e dyompo, e dansi disi dansi, e dansi kande kabra, leba, apuku. Ma dan yu mus luku fa a sma e dansi, toch? Èn efu yu sabi son sani, yu o aksi yusrefi taki, baya, na san a de, san mi e si dape? Na sowan konfo san mi e si dape e dansi? A no trobi so moi futu, a no trobi san a libisma e du. A no trobi srefsrefi. Omdati saide, yu abi wan lo sma san sabi na futu fu ala den konfo, dan den e dansi ala den konfo. Èn wan konfo kan prei gi wan bakru e dansi ala futu gi yu. Sonten, sonten e dansi, ma yu mus luku a futu e fromu. Verstaan? Daarom a de bun taki yu e kruderi anga yusrefi. Yu sabi suma na yu. Yu sabi fa yu, san yu e si, san yu e yere. Bika a no moeilijk. Un no mus si konfo wan moeilijk sani. No. Yu e si yusrefi moeilijk? Yu mus sabi yusrefi. Yu mus sabi yusrefi èn bribi ini yusrefi. Want yu mus lobi yusrefi tu, want no wan sma no lobi yu efu yu no lobi yusrefi. No wan sma no bribi yu efu yu no man bribi yusrefi. Verstaan? Yu mus tnapu altijd tapu yu futu. Èn yu altijd mus meki bigi gi yusrefi. Èn yu altijd mus feti gi san yu wani èn san yu bribi, san yu mus feti fu. Omdat te yu no du dati, dan yu e poti yu konfo na wan sei. Leki fa mi taki na fesi, mi na pikinenge, mi no sabi noti. No, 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 no. Mi de a leri bangi. Wi alamala de a leri bangi. Misrefi, mi a obia. O, a no mi a obia. A obia de nanga mi, titi. Ma ala dei, ala dei mi de na wan, na fa den kari en, na bangi. Mi e leri. Ala dei. Mi musu. Mi no kan taki mi sabi ala sani. No. Mi no sabi. Na obia fu mi sabi. A Nana Tata e sende den koni kon. A Nana e taki luku, teki na koni disi, yu abi en fanowdu. A obia abi en fanowdu, a no mi, a obia abi en fanowdu. Dan a obia e leri mi fa. A obia e taigi mi luku, disi waka, disi waka kon. Dan mi e teki sreka. Want un sabi te nanga now mi e teki sreka ete. Sreka no e kaba. Koni no e kaba. A no te yu taki mi a obia sama dan yu de kaba. Want furu sama e prakseri de, furu sama e denki dan a obia sama. Omdat yu abi wan bakru, yu abi wan kromanti, yu abi wan kantasi. Te yu kon e taki so wan tu sani, dan yu a obia sama kaba. No, no, no. Solanga yu no de a bangi, solanga yu no teki sreka. Solanga yu no si a profe yorka fu yu, solanga yu no si a kabra fu yu nanga a bakru san e waka nanga yu, anga kabra. Anga solanga yu no si a basi srefi. Want wan bakru a no wan basi. Wan basi no kan de noiti wan basi ini wan goro. Un ferstan? Wan profe no kan de wan basi ini wan goro tu. Ferstan? Disi wan kabra srefi. Dan te a sani dati no pasa, dan tide tamara yu opo te taki mi na obia sama, dan yu e lei gi yusrefi, dan yu e afrontu a Nana Tata. Èn te yu e afrontu a Nana Tata, yu e afrontu iniwan konfo san de a lontu, iniwan konfo fu yu, fu yu mma sei, fu yu p'pa sei yu e afrontu. Ma un sabi tide, tide fu a dei. Dan ala sma na obia sama. Ala sma, ma un sabi taki ala sma na obia sama. Wakti, kon mi taki so. Ala sma na obia sama. Ala sama abi leri. Ma yu abi obia nanga obia srefi. Ferstan? Ala sma kan de obia sama. Ala sma kan prei obia sama. Ma sortu obia sama na yu? Sortu profe, ala sma kan de profe. Ma sortu profe na yu? Pe yu komopo nanga en? Fa a waka kon na yu? Fa yu abi en? Sanede yu abi en? Begrijp mensen? Dan un sabi wan sani. Leki fa mi taki na fu, a no te yu si na dati. A no te yu yere na dati. A no te yu smeri na dati. No. Na san yu aksi yusrefi, na san yu skin piki yu. Èn iniwan libisama, en firi na 100 prosenti. Un ferstan? Yu firi na 100 prosenti. Dati taki yu bribi na 100 prosenti. Ini san yu e bribi. Èn yu mus luku bun san ini san yu e bribi. Omdati ala sma sonten e denki a bribi san mi abi na so. A bribi, ma yu mus go luku, yu mus go onderzoek tu, na so, na so, na so. Kon mi go luku, kon mi go onderzoek. Na leki san mi taki tide tapu a program. Profe yorka, yu mus go onderzoek. Efu na leki fa mi taki, na so a de. Leki fa mi taki fa a flambo yorka, efu na dati. Omdati sonten, sonten a bun te yu go na wan tu datra fu go suku wan, efu yu abi wan siki, waka go na tu datra go luku. Go luku na wan, go luku na tweede wan, go luku na derde wan, èn luku, èn meki te yu go, yu go denki sortu sei yu o waka. Fa yu o waka, a no denki, aksi yusrefi. Sortu sei mi waka, sortu pasi mi waka. Èn na san yu skin e taigi yu, a dati yu abi fu waka. Mensen, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi e bari odi, lespeki fa di, lespeki saka fasi. Dan mi o bari ala den sma dape na tapu Facebook. Wan bra, wan bigi odi. Kon mi poti den fo ai fu mi baka na mi ai. Gluk, gluk. Mensen, odi, odi, Alida Maknak. Dape mi e bari wan switi odi, lespeki, lespeki nanga saka fasi. Èn dan yu abi Williams. Carrot Williams, odi, odi. Marijke, wat? Marijke, odi, odi. Frisdo. Efu mi kari a nen bun, wakti. Kari a nen bun. Èn dan yu abi Belfort. Santal, odi, odi, Kemper, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Oh, wow, wow, wow. Ya mensen, Ryan, odi, odi. En Chantel, odi, odi, Gracia, odi, odi, lespeki, en dan hebben we. Oh boy, a nen, even, even, even. Oké, dan we, wacht, Marielva Greenzorgen, of Groenezorg, odi, odi, Taurus, Mercy, Makeda, odi, odi, lespeki, sakafasi, en dan hebben we Sabayo, Di Sabayo, grani, lespeki, brada, na pe, sisa, odi, odi, dan hebben we Vivian en Sabayo, Mormon, odi, odi, Henna, odi, odi, Marciano, odi, odi, lespeki nanga sakafasi, en dan hebben we Ivan J, odi, odi, Lucian, odi, odi, Bremi van der Veer, dape na Groningen, dape na Tatakondre. En dan hebben we Apostel Paulus, odi, odi, grantangi dandu. Odi, odi. Wow. En dan hebben we Lisa Bent, odi, odi, Orlando Fort, odi, odi, Shirley Edelman, odi, dape na Miami. Sisa, odi, odi, den bita wiri no de moro, Mayana, Nana, Anna, odi, odi, Shirley, odi, odi. Kon mi naki a sani kon dape. Arno Perotti, nefo, fa fu yu dape, Al Orlando Fort, odi, odi, Doka Perotti, sisa, fa yu dape de, lespeki. Grani Lisa Prince, odi, odi. Lespeki, lespeki nanga sakafasi, dan hebben we Doka baka Lisa, dape hebben we Yvonne Young, odi, odi, Robert. Odi, odi, lespeki nanga sakafasi, Silvana, odi, odi. En dan hebben we Samantha Eitel, odi, odi. Melan, odi, odi, dape na Swallow. Lespeki, lespeki, moeder. Dan hebben we Milton, odi, odi, Yvonne, odi, odi, Rosita, Missy Jan, sisa, odi, odi, grani, lespeki nanga sakafasi. En dan hebben we even Guardino Groeneveld, odi, odi. Nefo Fabian dape na Zweden, odi, odi, brada, fa fu yu, Milton. Odi, odi. En dan hebben we August Alexander, Therese, odi, odi, Sanfried. R.A., odi, odi. En dan hebben we Jermaine Watson, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Mensen, ala sma na pe tapu YouTube, san mi no kari nen, mi e bari un odi, anga tapu Facebook, mi e bari un odi, lespeki fasi. En dan gewoon rechtstreeks naar YouTube, mensen. Jam, odi, odi. Nella, Nella, odi, odi. Malvina, odi, odi. Frecko Stagger, odi, odi. Henry, odi, odi. Peter, odi, odi. Karen, dati na yu. Nesta, sisa, brada, sisa, sisa, odi. Omto, odi, odi. En dan hebben we iedereen, hebben we NV Brush, odi, odi. En dan hebben we Kwamina, odi, odi. Anga kon mi go na loktu, kon mi si san pe. Letitia Kom, odi, odi. Cora, odi, odi. Orlando Steinbach, odi, odi. Lespeki nanga grani, brada Nesta, odi, odi. Omto. Dati na den sma tapu. Francis Mayor, odi, odi. Un alamala pe bari odi, odi, lespeki nanga sakafasi tapu a dei disi. Mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra, mi profeti fu e bari odi gi ala sama tapu na dei disi, a sonde, februari 23, 2020. En lespeki grani, mi e gi un alamala di un teki a ten fu kon arki na program Akomfo na wi sani. Efu un abi wan sani fu aksi, un kan aksi. En un no frigiti un subscribe en un share a program en gi mi a thumb up, mensen. Dape tapu Facebook anga tapu YouTube, mensen. Un sa wan switi dei, wan switi neti, wan switi bakana, wan switi mamanten pe un de. Mi na Gino Fian, mi na obiaman Gino Fian. En e bari un odi anga ala lespeki anga sakafasi, mensen. Ciao, ciao, ciao. Grani, lespeki. Lobi, lobi. Odi, odi, odi.